Witajcie moi drodzy, wita was majster Niklaus, oświetlony ze softboxa, elegancko mam nadzieję, oparty już na nowym blacie, na nowym stole. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam was serdecznie do filmów, gdzie właśnie ten stół skręcamy, albo gdzie tego softboxa robiłem. A moi drodzy, o czym chciałem pogadać? Nie będę jakoś głośno krzyczał szczególnie, bo jest godzina 20 po trzeciej, także wybaczcie mi. Coś mi przyszło do głowy. Zastanawiałem się, moi drodzy, od dłuższego czasu, o czym by nagrać. Przepraszam, w ogóle kamera się telepie, bo telepie trochę biurkiem. Także chciałbym jakoś ustabilizować. Spróbuję nie telepać. O czym chciałem z wami pogadać, moi drodzy? Kurde, telepie. Dobra, nie będę się opierał na biurku najlepiej. Chciałem, moi drodzy, pogadać z wami o tym, na co zwróciłem dzisiaj uwagę, jak byłem w McDonaldzie. Znaczy, w zasadzie zwróciłem na to uwagę już o wiele, no już jakiś czas temu. I chciałem się z wami moim przemyśleniem podzielić na temat, moi drodzy, tak jakby z perspektywy konsumenta, jak działa na nas to, co jest nam pokazywane. Może zaraz wyjaśnię wam to trochę lepiej. Patrzcie. Byłem dzisiaj w McDonaldzie, mamy taką torbę. Prawdopodobnie każdy z was ją widział, nie? I teraz patrzcie. Widzicie? Czekajcie. Widzicie, jak to pięknie wygląda? Patrzcie. Mamy tutaj darmowe Wi-Fi, perfekcja, poznaj naszą historię. Tutaj przyprawione ze smakiem, biodiesel, wołowina, coś tam poziomowa kanapka, Big Mac 100% wołowina. Moi drodzy, zwróćcie proszę uwagę, jak to jest wszystko pięknie wykonane. Widzicie ta czcionka, te kolory, wszystko zwymiarowane idealnie. No po prostu, no perfekcja. Jest aż patrzeć na to, czy na to tutaj te rysuneczki, grafiki, wszystko naprawdę, no ręka mistrza powiedzielibyśmy, piktogram, no wykonane to jest tak, że aż szkoda tego wyrzucać, prawda? Nie, tutaj rodzi się pytanie. Taka piękna torebka, tyle roboty ktoś sobie zadał trudu, żeby tą torebkę, prawda, wykonać, zaprojektować. Wzory czasem mamy nie gorsze na tego typu rzeczach niż na koszulkach czy czymś, prawda? Ale to nie tylko to, bo też na pewno widzieliście, powiedzmy, na literach, na butelkach jakieś litery, jakieś wypukłe, jakieś perforacje, jakieś wzorki. I czy pomyśleliście kiedyś coś takiego, na przykład tyle roboty, a ja to wywalam? Nie? Albo na przykład, tak się ktoś napracował nad tą torbą, a ja ją gniotę i wywalam do śmietnika. Ale czy to oznacza, że ja mam tą torbę wziąć do domu i je kolekcjonować? Albo wypiłem flachę piwa, czy tam wódki, to mam tą butelkę brać do domu, bo tam jest ładny wzorek? No nie, no nie. Ale chciałem was tutaj o to zapytać, chodzi mi o to, czy myślicie, że to jest, że tak powiem, czy to jest próżny trud? Czy to jest próżny trud, czy to jest potrzebne? Jak myślicie? Czy byłoby lepsze i czy możliwe byłoby funkcjonowanie bez tej takiej oprawy? Czy na przykład butelka Coca-Coli byłaby taka sama, jakby nie było tych perforowanych literek Coca-Cola? Czy na przykład torba z McDonalda jakby była zwykłą torbą papierową, czystą, to czy to by miało takie wzięcie jak na przykład taka torba, gdzie jest cała historia, można powiedzieć, cała historia przedstawiona. I to jest naprawdę dla oka bardzo atrakcyjne, bardzo człowiekowi się na to mile patrzy, ja bardzo często zwracam uwagę na takie rzeczy, tylko że po prostu o ile na przykład to ma ten większy sens w przypadku, jeżeli to jest na przykład, nie wiem, koszulka, widzicie, ja mam na przykład koszulkę taką ze sklepu Gryfnie, dostałem na urodziny, tutaj są śląskie nazwy różnych takich narzędzi, jak to się po naszemu Godowerkzeugu, Zollstock, Wasserwoga, Kreissäga, Fedra i tak dalej. No i to jest super, ale to jest koszulka, prawda? No ale teraz na przykład ktoś projektując wzór na to i wykonując to, nie napracował się mniej. No oczywiście o tyle to jest ta różnica, że to jest materiał, prawda, a to jest torebka i za nią w zasadzie niby nie płacimy. Znaczy no płacimy bez wliczona jakoś w cenę tego, co zamawialiśmy. I czy to jest, moi drodzy, próżny trud?
Czy moglibyśmy się obyć bez tego i czy czasem tworzenie czegoś takiego jak na przykład te wzory na tej torebce McDonalda, jakieś ozdobniki na powiedzmy na butelkach, jakieś literki wypukłe, tego typu rzeczy, czy to jest marnowanie czasu? Czy to jest marnowanie czasu i potencjału ludzkiego? Czy może nie? Czy myślicie, że to jest jak najbardziej potrzebne i bez tego generalnie produkt dany by przyciągał mniejszą uwagę ludzi? Wiecie, o czym mówię. Mam nadzieję, że to nie jest mi trochę trudno przedstawić dokładnie o to, przedstawić to, co mam na myśli. W sensie, zastanowić się na tym najprościej jest w ten sposób, że macie na przykład, no wiecie, patrzycie na, o, taka ładna torebka z McDonalda, tyle tu rysunków, obrazeczków, nie? A ja to wywalam do śmietnika. I ile takich torebek ludzie wywalą do śmietnika, ilu nawet ludzi w ogóle tego nie przeczyta, ilu nawet nie zwróci uwagi na to. Czy w ogóle zwróćcie uwagę na opakowania z czegokolwiek w zasadzie, ile tam jest przedstawionych rzeczy, z jakim czasem trudem, z jakim takim, prawda, jakimś zamysłem, jak to jest zaprojektowane genialnie. No wiadomo, nad tym często całe sztaby grafików czuwają, żeby to wszystko jak najbardziej uwagę przyciągało. Jak myślicie? Czy szłoby bez tego? Czy to jest potrzebne? Co wy myślicie na ten temat? Czy też kiedyś się spotkaliście z takim czymś, że zwróciliście uwagę szczególnie na jakiś wzór, na opakowaniu, coś takiego waszą uwagę przykuło? Podzielcie się ze mną, moi drodzy, proszę waszymi doświadczeniami, opiniami pod spodem, pod filmem w komentarzu. A ja będę leciał, moi drodzy. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z jakości. Przepraszam za szelątanie kamerą, już się więcej nie będę opierał. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z jakości, no, może nie mojego ryja, bo to już kwestia, prawda, każdy lubi co innego, ale że jestem w końcu ładnie oświetlony. Mogę do was nie mówić z permanentnych ciemności, tylko już tak jak to powinno być. Mam nadzieję, że jakość dźwięku też ujdzie i w ogóle, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę do góry, moi drodzy, i wpadajcie. Zapraszam was też do opisu. Tam link do Facebooka, do Hitboxa, to się z tym polecam, zachęcam zapoznać i no, dzięki za uwagę. Ja idę spać, bo w 3:30. Trzymajcie się.